Wel, diolch yn fawr iawn, Will. Diolch i chi am ddod. Fel y gwelwch chi, sesiwn fydd hon yn dathlu bywyd y gwaith R.S. Thomas ac Emmy Eldridge, gan Ehangu'r Darlun ychydig bach i gwmpasu rai ystyriaethau mwy cyffredinol ynglyn â falle dylanwad y naill ar y llall hefyd. Wel, yn ei hunangofiant neb, mae R.S. yn dweud fel hyn: pe cymherid map o Gymru, digon hawdd fyddai olrhain neu daith eryddol o fod yn blentyn yn Ynys Môn i fod yn hen ŵr ym Mhen Llŷn, ffurfiodd rhyw fath o hirgylch. Nawr, pan sgrifennodd R.S. y geiriau hynny yn yr 80au, oedd ddim yn gwybod bryd hynny y bydde fe yn y diwedd yn dychwelyd i'w fam Ynys, lle magwyd Nghaergybi wrth gwrs, Ynys Môn, a mae'n gymwys iawn felly yn bod ni yn ystyried i waith yma yn Steddfod Môn, oherwydd fel y digwyddodd i Môn yn y pen draw oedd a defnyddio madrodd cofiadwy R.S. cyrchfa neu bererindod bersonol ef ei hun. Ac ydw i am ystyried heddiw un agwedd bwysig ar yr yrfa neu'r bererindod honno, sef ymwneud R.S. a chelf, a chelf fodern yn fwyaf arbennig. Mae R.S. yn para yn hynod o gynhyrchiol hyd yn oed 2 flynedd ar 15, rhyfedd meddwl, wedi i farwolaeth. Y llynedd fe gyhoeddes i am cyd-gyfarwyddwr Tony Brown yng Nghanolfan Ymchwil R.S. Thomas ym Mhrifysgol Bangor, gasgiad o gerddi newydd gan R.S., sef y casgiad yma, Too Brave to Dream, Encounters with Modern Art. A be dwi am wneud pnawn yma yw cymryd y gyfrol yma ac edrych ar rai o'r cerddi trawiadol sydd ynddi, gan hefyd, fel yn un sôn, defnyddio hi fel modd o ddwy'n sylw at agweddau mwy cyffredinol ar ymwneud R.S. a chelf. Ond y gyntaf i chi, rhyw fath o gyd-destun neu gefndir ychydig i chi cyn dechrau. Nawr te, wedi marwolaeth ail-wraig R.S. Betty Thomas, fe gwahoddwyd i am cyd-gyfarwyddwr athro Tony Brown i lawr i'r bwthyn ym Mhentre-felyn yr oedd Betty wedi i rannu gydag R.S. A gyda ni oedd mab diweddar, Gwydion Thomas, mab y bardd. Ar silffoedd R.S. yn y bwthyn, roedd na 2 gyfrol. 2 astudiaeth oedden nhw ar gelf fodern, sef Art Now, a gyhoeddwyd 1933, gan y beirniad ar bardd Herbert Reed, y bu farw 1968, a Surrealism, dyna'r ail gyfrol, 1936, casgiad o ysgrifau ar swrealaeth a lygwyd gan yr un dyn, gan Reed, ac sy'n cynnwys cyfraniadau gan rai o brif ffigurau'r mudiad y swrealaeth felly. Nawr, roedd R.S. wedi ymateb ar ffurf cerddi i rai o'r atgynhyrchiadau o weithiau celf yn y 2 gyfrol yma, eisoes, nôl yn 1985 yn ei gyfrol Ingrowing Thoughts. Ond, a dyma'r newyddion, dyma'r hyn a'n trawodd ni felly. O edrych ar y 2 gyfrol yma, sa'i gael hwn i weithio, o edrych ar y 2 gyfrol yma ar y silffoedd, o'i tynnu nhw lawr, rhwng y dalennau yn y 2 lyfr, roedd na ryw 30 o gerddi yn llaw R.S., cerddi cwbl newydd, cerddi cwbl anghoeddedig, yn ymateb i ddetholiad pellach o'r atgynhyrchiadau o'r gweithiau celf yn 2 lyfr Reed. Cyfrol newydd sbon gan R.S. Thomas i bob pwrpas. Fel y gwelwch chi o'r llun yma yn y fan yma, roedd y cerddi gan R.S. wedi cael i gosod yn union gyferbyn ar darluniau yr oedden nhw yn ymateb iddyn nhw. Mae'n amlwg bod na rhyw lun o fwriad o bosib gan R.S. ynglyn â chasglu rhain a ryw chlysur, dyn ni'n gwybod, i gyfrol. Gair technegol i chi ddechrau, fyddai'n cyfeirio at y gair yma drwy gydol y sgwrs bore yma, cerddi ecfrastig oedd yr rhain. Felly, ecfrastig yw'r termyn i defnyddio am un ffurf ar gelfyddyd yn ymateb i ffurf arall. Felly, yn y cyswllt yma, cerddi yn ymateb i weithiau celf. Nawr te, beth am natur y copïau yma? Dychmygwch yn syndod ni, yn cyffro ni wrth i ni gael rhain i lawr o'r silffoedd, gweld cerddi newydd gan R.S. Thomas. Wel, copïau glân oedden nhw i bob pwrpas yn ymddangos yn bir orffenedig. Nawr, dyna'r 2 gyfrol oedd gan R.S., ond dwi am eich cyfeirio chi at y math o beth o'n i'n gweld rhwng y dudalennau. Be sydd gyda ni yn y fan yma yw cerddi weddol lan, iawn, yn llawysgrifen R.S. Thomas. Ac ar y cefn yn aml iawn, yr oedd y rhain wedi cael ei sgwennu ar sgrapiau o bapur, llythyrau, hysbysebiadau, cyfarfodydd, dogfennau ariannol hyd yn oed.
a nifer o rhain a dyddiadau arnyn nhw yn ymestyn o 1987 hyd 1993. Ydy rhain yn rhoi dyddiad ar gyfer y cerddi yma? Nac ydyn, dim o gwbl. Hynny yw, y cyfan mae dyddiad ar gefn y cerddi yma yn ei brofi yw pryd y creuwyd y llawysgrif. Ac eto, o leia mae'n rhoi rhyw fath o syniad cyffredinol yn ynglyn â phrydaeth RS ati o leia i gopio'r cerddi newydd yma, sef yn yr 80au ac ymlaen i ddegawd olaf i fywyd. Felly oedd hi ymwneud â'r cerddi newydd yma yn para reit hyd ddiwedd yr yrfa felly. Nawr te, dyma enghraifft i chi o gerdd. Cerdd yn ymateb yw hon i un o weithiau celf yr artist Man Ray. Object yw enw'r gwaith celf yn y fan yma. A na i ddarllen y gerdd i chi, a rheini ohonoch chi sy'n gallu gweld y darlun, allwch chi weld y gerdd hon yn llawysgrifen RS. His genius was to construct objects that, without recognizing, we recognize as objects. They are as contraceptives, allowing familiarity while incapacitating from breeding contempt. They have no resemblance to the human, other than that the shadows they cast are without fathoms. Nawr, so drwchwch chi ar waelod y sgrin yma, fe welwch chi fod RS wedi diwygio yr ddwy linell olaf, na'r linell olaf. Ac yn arbennig o ddiddorol i olygwyr fel Tony a fi felly, yma sut roedd RS wedi mynd ati i newid, i adolygu, i weithio drwy'r broses o gyfansoddi'r cerddi yma. Er enghraifft, y ddwy linell olaf yn y lle cyntaf oedd that the shadows they cast are of unknown depth. Wedyn, dyma groesi hynny ac ail feddwl, that the shadows they cast are of an infinitesimal depth. Hynny ddim yn bodloni'r bardd, cyn ail feddwl felly, a phenderfynu yn y diweddar, that the shadows they cast are without fathoms. Mae'r ardd ail-ddrafftio hwn yn aml iawn yn fodd o weld y broses greadigol gan RS ar waith cipolwg mewn gwirionedd, hynod o freindriedig i mewn i'r broses yna o ysgrifennu. Ac fel y gallwch chi dybio gyda'r RS, mae'r broses mewn gwirionedd yn broses o wneud y peth yn fwy cryno, yn fwy cywasgedig, yn fwy grymus yn unol a'i arddull nodweddiadol. Nawr, pidwch yn meddwl mae rhywbeth diweddar yn yr 80au a'r 90au o diddordeb RS mewn celf. Mae'r diddordeb hwnnw mynd yn ôl i ran gyntaf, i ddechreuadau'r yrfa mewn gwirionedd. Ac felly, yn ogystal â'r tair cyfrol o gerddi ecfrastig, felly y ddwy yma, a'r gyfrol newydd, yma i gan RS, hwnt ac yma yn ei gyhoeddiadau eraill ar draws yr yrfa, gerddi sydd yn cynnal be wedwn ni, deialogau, sgyrsiau, ymatebion a gweithiau cerf. Ond yn aml iawn, mae rheini, y gweithiau celf hynny yw, heb ei hatgynhyrchu yn y cyfrolau. Dyna i chi gyfrol Laboratories of the Spirit yn y 70au. Lle gewch chi gerdd gan RS yn ymateb un o ddyluniau Ben Sian. Neu yn yr un gyfrol, ymateb i lun gan Deiga, merch yn cribo'i gwallt. Ond dwi am eich tynnu sylw chi at y llun yma, achos dyw'r gerdd yma na'r llun yma ddim wedi cael llawer o sylw gan feirian mewn gwirionedd. Darlun gan yr artist Veneziano sydd gyda chi yn y fan yma, a cyfarchiad i fair, yr angel yn dod â'r newyddion i fair felly. A dyma'r gerdd. The messenger is winged, and the girl haloed a distance between them and us, down the long path, the door, through which he has not come. On his lips, what all women desire to hear. In his hand, the flowers that he has taken from her. Iawn, mewn achosion fel hyn, mae RS yn enwi'r artist, Veneziano, ac yn enwi'r gwaith celf, y cyfarchiad, right? The Annunciation. Ond weithiau, mae'r berthynas rhwng y gwaith celf a'r gerdd gan RS yn llai amlwg, yn wir, yn guddiedig. Nawr, cymerwch chi y gerdd hon gan RS o'r gyfrol Welsh Airs yn 1987. Nawr, dyw honno ddim yn gyfrol sydd yn ymateb i ddarluniau, ac yn y fan honno, rhyw 3/4 ffordd drwy'r gyfrol, fe gewch chi gerdd gan RS ar Dic Aberdaron. A dyma sy'n mae'r gerdd honno yn dechrau. Dic Aberdaron, telling us so much, it so much the more withholds. Who was he?
The clothes, a labourer's clothes, coarse trousers, torn jacket, a moleskin cap. But that volume under the arm, a hedge poet, a scholar by rushlight, we look closer, no soil in that eye, but light, generated by a mind charging itself at its own sources, ac yn y blaen. Nawr te, cwestiwn yw, beth yw'r it yna yn yr ail linell? Telling us so much, it, so much the more, with holes. Wel, rai blynyddoedd yn ôl, gaethon ni alwad ffôn gan fab y bardd, Gwydion Thomas, yn cysylltu ar ganolfan ym Mangor, gan ddweud bod ganddo fe rhywbeth ar ein cyfer ni. A dyma rhywbeth a oedd ar ein cyfer ni, llun o Dic Aberdaron. Nawr, dychmygwch y cyffro felly pan welson ni beth oedd y rhywbeth yna fel ni'n sôn. Darlun gan artist anhysbys o bosib o'r bedwaredd ganrif ar 15, a arferau, a dyma'r peth cyffroes, medd Gwydion, hongian uwch desg R.S. Thomas yn ei stydu am flynyddoedd. Y darlun hwn felly yw'r it yn y gerdd. Ac felly mae'r gerdd yna yn gerdd ecfrastig guddiedig. Dyw R.S. ddim wedi cyhoeddi'r ffaith yn y teitl gan enwi'r artist, neu y darlun felly. Hynny yw, mae'n gerdd ecfrastig anuniongyrchol guddiedig felly. Nawr ych chi'n gweld beth mae R.S. yn ymateb iddo. The clothes, the labourer's clothes, coarse jacket, torn jacket, mae'n rhywun i moleskin cap, but that volume under the arm, a hedge poet, a scholar by rushlight, ac yn y blaen. Nawr te, mae'n wir dweud, rhi hwnnw chi oedd yn abod R.S., na fi iddo fe wrth gwrs fyw unrhyw fywyd dinesig, metropolitaidd, o fewn cyrraedd hawdd i orielau ac amieddfeidd a chanolfannau celf. Ac fe welwch chi'r bardd yn pwysleisio hyn bron yn ymddiheurol iawn mewn cyfweliadau. Megis mewn cyfweliad diddorol iawn a gyhoeddwyd fel mae'n digwydd ar ôl iddo fe farw gan Molly Price Owen. Ac yn y cyfweliad arbennig yna, mae'n tynnu sylw at y ffaith mae ar ffurf atgynhyrchiadau, hynny yw mewn llyfrau, o weithiau celf, neu ar gardiau post yn aml iawn, y daeth e i'r afael a chelf. Enghraifft, mae gan R.S. gerdd yn y gyfrol The Bread of Truth ddechrau yr 60au, sy'n ymateb nid i ddarlun, ond i'r darn yma o gerflunwaith mewn y bati yn Swiac yn Ffrainc gan gerflunydd anhysbys o'r hanner cyntaf y 18fed ganrif yn portreadu aberthu Isaac gan Abraham felly. Nawr, ni fi R.S. erioed yn yr abati yna yn sefyll o flaen y gwaith celf yma. Dod ar draws y gwaith celf nath oherwydd bod cyfaill iddo fe wedi anfon cerdyn post. A'r darlun yna ar y cerdyn post. Proof, meddai R.S., if such be needed, of the haphazard and unpredictable way in which poetry can be born. Nawr, dwi eisiau pwysleisio dau beth yn y fan yma, dwi'n credu. Yn gyntaf, nad rhyw fath o hobi yn unig. Nid rhyw sgwarnogod barddonol i'w cwrso diddordeb yn unig yw'r ymateb yma i fyd celf yng ngwaith R.S. Thomas. Hynny yw, yma'r pethau mae'n codi yn yr cerddi yma, yn gwbl ganolog i brif ffrwd ymwneud R.S. a Chymru, ac ar diwdod, ac ar metaphysigol yn gyffredinol. Meddai R.S. ei hun, I personally thought they were quite good myself. I think that I caught the mood in them, sôn am y cerddi yma yn ymateb i gelf, because I'm very concerned with the idea of meaning. You know, why are we here? Where are we going? God and reality and time, these age-old questions that man has asked. Dyma'r math o beth mae'n mynd ar ei ôl yn y cerddi darluniadol yma. Yr ail beth dwi eisiau pwysleisio cyn dangos rai enghreifftiau pellach i chi yw hyn. Gweithaf protestiadau R.S. nad oedd yn ymwelydd cyson ag unrhyw orielau a amieddfeidd ac yn y blaen, rhaid i ni beidio a meddwl am y bardd fel rhywbeth o naif yn achos celf, i'r gwrthwyneb mewn gwirionedd. Oherwydd, oedd e'n briod, wrth gwrs, os cael ei gael y teclyn i weithio, ar ddynes yma. Dych chi'n gwybod pwy yw hon? Elsie. M.E. Eldridge, oedd e'n briod, ag Elsie am dros 100 mlynedd.
Mae rai cofio hefyd nad artist proffesiynol o fri yn unig oedd Elsie, wrth gwrs, ond athrawes gelf, darlithydd celf yn gyffredinol. Cafodd ei addysg yn y Coleg Celf Brenhinol yn y 30au dan law ffigurau adnabyddus megis Eric Revilius ac Edward Fodern, gan ennill ysgoloriaeth, yn y brif ysgoloriaethau y coleg hwnnw i Rufain yn 1934. Ymweliadau mewn gwirionedd, a fi yn brif ffrwd iddi am gyfnod o ran ei hysbrydoliaeth, felly, gan ysgogi lluniau fel y llun yma o ryw bentref yn y Bryndir, neu lun, neu lun fel yr mynach trawiadol yna yn yr Eidal, ynghyd â ffurluniau trawiadol ac atmosfferig fel hwn. Hynny yw, be dwi'n ceisio pwysleisio yw hyn. Mae'n bwysig cofio fod Elsie yn enw pan oedd neb wedi clywed am R.S. Thomas. Roedd hi, os cofiwch chi, yn gyrru Bentley ac wedi cael gyrfa lwyddiannus ei hunan yn Llundain mewn oriel y fan honno 1937, a dyma'r cyfnod pan wnaeth hi a hithau'n athrawos yng Nghroesoswellt ac yng Nghyffiniau'r Waun gwrdd a ryw foi ifanc, tal, digon golygus, ond anenwog ar y pryd, Ronald Thomas. A fydde'n dod nŵr iddi ac yn feirdd mawr ar y 19th ganrif. Ond hi, bryd hynny, oedd y seren. Hi, bryd hynny, oedd yr artist. Ac yn wir, mae hymlyniad hi wrth ei chelfyddyd yn un o'r pethau wnaeth argraff fawr ar yr Ares ifanc. Ac wrth gwrs, fe ddaeth Ares yn y pen draw yn un o wrthrychau, un o bynciau, un o themau Elsie hun, fel y gwelwch chi, o nifer fawr o bortreadau a beintiodd neu a ddyluniodd Elsie o'i gŵr yn y fan yma. Nawr, gwaith mawr Elsie, wrth gwrs, yw'r Mirlin, The Dance of Life, a wnaed ar gyfer ysbyty orthopedig Robert Jones ac Agnes Hunt yng Ngobowen. Mirlin sydd bellach wedi cael cartref ym Mhrifysgol Glyndŵr yn Wrecsam. Os nad ydych chi wedi cael cyfle i weld y Mirlin, dwi'n awgrymu bod pob un ohonoch chi yn mynd draw. Mae'n un o gampwythiau celf mirluniol, ac mae'n unrhyw gyfrwng mewn gwirionedd yr 19th ganrif ym Mhrydain. Fe ganmolwyd y gwaith gan neb llai na Stanley Spencer, a oedd yn ddylanwad mawr ar Elsie, ac aeth Spencer yn unswydd mewn gwirionedd i weld y Mirlin yng Ngobowen. Un beth diddorol iawn yw hyn. Mae The Dance of Life yn rhannu nifer fawr o themau a gwaith R.S. ei hun. Dyma i chi banel o'r Mirlin yna. Dwi'n dweud Mirlin, ond mewn gwirionedd, 6 chynfas anferth ydyn nhw wedi gosod ar y wal dros 100 troedfedd o hyd. Mae'r raddfa'n epig felly. A mae'r Mirlin yn rhannu nifer fawr o'r themau fel yn ni'n sôn, ac welwch chi yng ngwaith R.S. Perthynas dynsiynus, dynoliaeth a'r byd naturiol, lle dyn yn y byd modern diwydiannol, enghraifft, ac o ffawd traddodiadau brodorol, gwerinol yn wyneb datblygiadau'r byd modern. Dyna i chi un o'r paneli fel yn sôn yn cynnwys nifer fawr o fotiffau ac o themau cyffredin Elsie, cychod gwenyn yn y cefndir, y ddawns traddodiadol gan ffigurau beniwaidd gwerinol. Ac os ewn ni'n agosach, os ffocyswn ni ar fanylun o'r panel yna, fe welwch chi ar dde yn y fan honno, un o'r ffigurau yma sy'n chwarae pibai yn y fan yma, fe awgrymwyd yn eitha argoeddiadol MTB, mae Elsie, portread o Elsie, hynna'n portread felly, gewch chi yn y fan honno. Mae'n arwyddocaol, dwi'n meddwl, mae dyna'r unig ffigur yn y darlun sydd yn edrych yn syth ato ni, yn rhan o'r ddawns ac eto wedi eithrio oddi wrth y ddawns ac ar wahân i'r ddawns. Symbol trawiadol o'r artist ar waith felly awgrymu felly. Nawr te, beth am ddatganiadau cyhoeddus R.S. ynghylch ei wraig? Wel, mae rhaid ni'n ddadleuol, a dylanwad ei wraig arno. Wel, grandewch ar y sylw yma gan y bardd. Although I was married to a painter, medda fe, she never really taught me anything. Tybed. Does ym rhaid i chi gredu beirdd bob amser. Mae yna dinc amddiffynol iawn pan mae rhywun yn gofyn i R.S. mewn cyfaliadau am waith ei wraig. Mae'n anodd dychmygu bod yn briod ag Elsie a rhannu tŷ gydag Elsie am hanner can mlynedd heb ddysgu dim, boed hynny'n uniongyrchol drwy hyfforddiant, neu'n anuniongyrchol drwy osmosis, rhyw gyd fyw gyda hi.
Ac ar hyn o beth, dwi am dynnu'ch sylw chi at gêm gardiau oedd yn cael ei chwarae ar aelod y Tomasiaid. Nawr te, nid drafts, neu hyd yn oed wyddbwyll oedd y gêm yma, ac nid gêm gardiau arferol chwaith, oherwydd roedd gan Elsie focsys yn sgidiau yn llawn atgynnyrchiadau o weithiau celf ar ffurf cardiau post. Dyn ni barod i cyffwrdd ar pwysigrwydd cardiau post i Ares yn barod. Ond gan Elsie, focsys yn llawn o rhain. A rhain oedd yn cael ei defnyddio mewn gêm gardiau deuluol. Grandewch felly ar dystiolaeth Gwydion. A anfonodd y wybodaeth yma at Tony a fi rai blynyddoedd yn ôl. Nawr te, dyma ni. Game 1 involved fishing out 3 or 4 cards from my mother's box and saying which one you would keep or buy and why. We had to do a bit of pictorial analysis. It was painted by whom, where, of what, and why you would choose that particular painting. Game 2 was happy families. You picked 6 from the box, then piled them face down on the table. You had to acquire 4 by the same painter or from the same period, or in the case of complete failure, from the same country or genre, by using the usual requesting, swapping, discarding rules. A jovial game. Have you got a corro? Hynny yw, yr artist o'r Byrwarydd Ganrif ar 15, Jean-Baptiste Camille Corro, of course. Have you got a corro? Yes, I do. But I am not giving it to you unless you've got a Matisse to give me. Or tell me which corro. Nawr te, nid eich gêm gardiau arferol oedd honno. Yn wir, siŵr y cytuno chi, dyna addysg, bir soffistigedig felly dadlau, y maes hanes celf, ac yn fwy perthnasol falle, y maes beirniadaeth gelf, hefyd ar yr un pryd. Although I was married to a painter, she never really taught me anything. Scarcely believe. Ac ymhellach ar ddylanwad Elsie ar Ares. Wel, sybed sawl un ohonoch chi sydd wedi clywed am gyfrol gan Ares o'r enw Spindrift. Ewch adre, drychwch ar eich silffoedd sydd wrth gwrs yn llawn o weithiau Ares. Welwch chi ddim Spindrift yno, oherwydd casgiad cynnar anghyhoeddedig o'r 1930au, mor gynnar â hynny. Yw Spindrift, mae copi gyda ni yn y ganolfan ym Mangor. Cerddi cynnar iawn. Nid juvenilia fel y cyfryw, ond cerddi cynnar iawn gan Ares sydd yn drwm dan ddylanwad y beirdd siwraidd, beirdd dechrau'r ganrif yn Saesneg. Tender, innocent lyrics in the manner of the Georgian poets, chwedl Ares yn ddiweddarach, yn hanner ymddiheirol. Wel, nid y llais Ares, cyhyrog, cryf, nodweddiadol a gewch chi yn y cerddi yma. Na, gweithiau bardd yn ceisio canfod i lais, prentis o fardd sydd gyda chi yn aml iawn yn y fan yma. Enghraifft, dyma ddyfyniad i chi o un o'r cerddi. Ares yw hwn, Ares Thomas. The fallen petals of the wild rose sky, a handful of the wine dark sea, delivered to the poet ere thou die, such maiden be thy penalty. Wel, fel y gwelwch chi, digon dynwaredol, digon aneiddfed sydd gyda chi yn y fan honno, rhyw weld a'i law llenyddol barddonllyd sydd gyda chi yn y fan honno. Nawr, ar hyn rwy'n dod yn y cyswllt yma, beth sydd gan hyn i'w wneud â chelf a'r berthynas ag Elsie? Wel, dyma sy'n drawiadol. Mae'r hynny yn gerddi sy'n cynnar sydd yn dyddio o ddiwedd y 30au. Erbyn 1942, 2-4 blynedd ddiweddarach, roedd Ares yn cyfansoddi cerddi fel Y Peasant, Iago Prydderch His Name, Though Be It Aloud, ac yn y blaen. Be sy'n gyfrifol am y gwahaniaeth syfrdanol? Mae laisau newid bron dros nos mewn termau barddonol. Hynny yw, fe nath y symud i Fan Afon, cael sioc ddiwylliannol, o fod yn mynydddir Canolbarth Cymru yn y fan honno, dylanwad y rhyfel wrth gwrs, dysgu Cymraeg, rhain i gyd yn dylanwadau yno fe, ond beth arall oedd wedi wneud yn 1940? Ateb, priodi Elsie Eldridge. Ac yn syth bron, fe gewch chi fel rhan o'r patrwm y newid yma yn y farddoniaeth i fod yn llawer mwy sylwgar, llawer mwy treiddgar, llawer mwy cyfewin fanwl. Mae yna nifer o ddylanwadau ar hynny, ond un ohonyn nhw yn sicr oedd Elsie. Nawr, dwi am gyfeirio yn y fan yma at y llun yma. Nawr, mae ynghyd gyfarwyddwr i rathro Tony Brown
wedi awgrymu yn bur argoeddiadol, dwi'n meddwl. Dyma rai o sketches hyfryd Elsie, gyda llaw. Welwch chi ar yr ochr dde yn y fan honno, mae'r llygod wedi bod yn bwyta cornel y papur yma, sydd yn gwneud hyn o'n fwy atyliadol i fi fan mae'n digwydd. Astudiaethau sydd gyda ni yn y fan yma gan Elsie o, fel y gwelwch chi, o wyau adar. Nawr, mae Tony wedi dadlau, wrth gwrs, meddylwch chi am natur gyfewin fanwl yr arlunio yn y fan honno. A phan ddewch chi wedyn, yng nghyfnod Mynafon, yng nghyfnod cynnar Ares yn Mynafon, at ddisgrifiad o wyneb bachgen fferm fel speckled as a thrush's egg. Wyau go iawn sydd gyda chi yn y fan honno, Ares yn gweld hynny yn ei ymwneud â fyd natur yn gyffredinol, ond yn gweld nhw ar ford y gegin gyda'i wraig ar yr un pryd mewn gweithiau gwych fel yna. A gwrandewch ar eiriau Gwydion, a derbyn bod Gwydion eisiau achub cam i fam, a derbyn hynny, mae yna wirionedd syfrdanol o bwerus mewn datganiad fel yma. My father, Gwydion yn siarad am Ares, my father was visually illiterate before he met my mother. It was she who opened his eyes to detail and to colour, to shape and form. Ac I gadarnhau hyn I chi, nawr, allwch chi'n darllen y llythyr yma, beth sydd gyda chi yn y fan yma, enghraifft o lythyr gan Elsie, yn hytrach am Elsie, gan gyn-ddisgybl iddi, yn ysgol breswyl Morton Hall, ger Croesoswallt, lle roedd Elsie'n dysgu. Ac mae'r gyn-fyfyrwraig yma, yn dwi'n I gof Elsie fel athrawes. Mae yna gyfeiriadau enghraifft at ei brwdfrydedd heintus hi fel athrawes, fel yr oedd hi, enghraifft, yn arfer siarsio I disgyblion fel hyn. Look, look, composition, pattern. Look, look, look at the hills above the school. Y gair yna, dro ar ôl tro ar ôl tro. Look, look, look. Dyma fentro dweud felly fod yr elfen yna o sylwgarwch sydd wedi dod I mewn I waith Ares yn sydyn ddechrau'r 40au, yn fuan ar ôl y briodas, yn rhannol gysylltiedig a'r ffordd gyfan yna o ymagweddu at y byd sydd yn deillio o olygwedd artist, a'r artist yna oedd Elsie Eldridge. Nawr, ewch yn ôl wedyn at farddoniaeth Ares ei hun ym Mynafon, a sylwch I gymaint o gerddi Ares sydd yn cynnwys yr union air. Look at his eyes that are colourless as rain. Look at his locks. Look, a man is in the field. Let us look with his eyes. Look into the hard eyes flecked with care. Llais pwy sy'n y fan honno? Wel, Ares, wrth gwrs. Llais Iago Prydderch. Ond llais Elsie I raddau helaeth hefyd. Ac felly mae'n hynod gymwys. Mae Darlun gan bwy sydd yn ymddangos ar glawr llyfr cyntaf Ares, Stones of the Field, I wraig Elsie Eldridge. Nawr te, I fynd nôl at rai o'r enghreifftiau yn y gyfrol yma, beth am ddychwelyd at y cerddi newydd yma, gyda golwg fel petai, ar natur yr edrych, y dadansoddiadol fanwl yna, craff yna, ddysgodd Ares yn rhannol o leiaf gan Elsie. Nawr, mae yna sawl pwnc mae Ares yn dychwelyd atyn nhw dro ar ôl tro yn ei ymatebion i'r gweithiau Chelf y daeth ar ei traws. Yn nwy gyfrol Herbert Reed oedd ar y silffoedd yn y bwthyn ym Mhentre Felyn. Un o'r rheini ydy enbydrwydd rhyfel, un arall ydy'r portread o ferched, o ffigurau benywaidd yn y gweithiau Chelf yma. Ond gan bod amser yn gyfyngedig prawn heddiw, dwi am dynnu sylw benodol at ddwy agwedd yn arbennig, gan I bod yn fodd o, fel ni'n sôn yn fy nheitl y fy narlaeth, Ehangu'r Darlun, I gwmpasu rhai ystyriaethau cyffredinol pwysig yn ymwneud â gweledigaeth a chyflwr meddwl y bardd fe hoffwn I awgrymu. Un o'r rheini ydy yr llun arbennig yna, gan yr artist Americanaidd a anwyd yn Ffrainc Yves Tanguy, artist a fi farw'n 1955. Enw'r gwaith Celf yma yw Terre d'Ombre, gwlad neu dir y cysgodion. Nawr, mae Tanguy yn enwog am olygfeydd trawiadol ac aflonyddol fel hon. Ac mae'n amlwg fod Ares wedi ddenu at waith Tanguy gan fod yn y gyfrol Too Brave to Dream yn ymateb wedi dewis ymateb, dyna'r pwynt, ynddo, I 3 o ddarluniau Tanguy. Yr hyn sydd yn taro Ares yw gwacter, gweddillion gwareiddiad. A mae'r gwacter yma'n fotif pwysig yng ngherddi Too Brave to Dream
gwacter gofodol, fel y gwelwch chi, wrth gwrs, ond gwacter gofodol sydd hefyd yn wacter ysbrydol, yn wacter ystyr hefyd. Tirweddau yw'r rhain sy'n wag, sy'n llonydd, sy'n fyd. A'i golygfa sydd yma enghraifft o ryw fyd ôl-apocalyptig, rhyw fyd yng ngafael gaeaf niwclear. Wel, dyma gerdd RS i chi wrth i chi edrych ar y darlun yma. Pan welodd RS y darlun yma, dyma a ddaeth i'w feddwl. Yes, I suppose that is all that could be left. An undulating plain, silent as a graveyard, with tree stumps for headstones, where God wanders at a loss in their name's absence as to which one he is to resurrect. Mae'n arfer cael bod dau o'r unig dri chyfeiriad uniongyrchol at ddiw yng ngherddi Too Brave to Dream yn ymddangos yn ymatebion y bardd i waith i tongi. Ond hyd yn oed wedyn, rhyw ddiw, be wedwn ni, darostyngedig sydd yma. Diw, mewn gwirionedd, sydd mewn un arall o ymatebion RS i waith tongi, sydd yn troi i gefn ar y tir diffaith o'i flaen. Chwedl RS, the appearance is of a landscape, a dyma sy'n bwysig dwi'n meddwl, is of a landscape God looked at once and from which later he withdrew his gaze. Gaze, look, unwaith eto. Yn wir, mae diongliadau fel hyn yn nodwedd mor gryf o'r ymatebion i'r gweithiau Chelf yn Too Brave to Dream, nes yn bod yn rhwym, dwi'n meddwl, o osod hyn oll yn cyd-destun sylwadau a wnaeth RS yn y cyfweliad pwysig hwnnw am Molly Price Owen, y cyfeiris i ato fe'n gynharach. Yn y cyfweliad hwnnw, chi'n gweld, be gewch chi yw RS yn dweud bod ei atyniad at weithiau Celf o ran ei farddoniaeth, hynny yw ei brosiect ecffrastig, dynyddio'r term yna eto, ddechrau'r 80au, wedi bod yn gatalydd barddonol pwysig iawn iddo fe yn dilyn cyfnod o fethu a sgrifennu. Fe gafodd writer's block. Y term RS yn ei ddefnyddio am y cyfnod yna o fethu sgwennu ddechrau'r 80au oedd poetic dryness. Ac mae dau beth arall i'w ystyried yma am yr un cyfnod o gwmpas 1980-1980 hefyd. Pethau sy'n taflu, dwi'n meddwl, goleuni diddorol iawn ar gyflwr meddwl. A roddodd fod i lawer iawn o'r myfyrdodau yma ar fyd Celf. Sef yn gyntaf o'r RS, am y tro cyntaf meddyliwch chi yn ei yrfa, yn dilyn i ymddeoliad yn 1978 felly, heb strwythyr dyddiol yn yr eglwys am y tro cyntaf yn ei yrfa. Hynny yw, i ni'n cael yr argraff o ddyn yn gorfod brwydro yn erbyn unigrwydd, mewnblygrwydd. Yn un o'i gerddi hunangofiannol yn y trydydd person yn y gyfrol wych honno ganddo fe The Echoes Return Slow yn 1988, meddai fe am ei ymddeoliad fel hyn. The problems he had concealed from his congregation had him now all to themselves. Ac yn ail, y ffaith fod RS, fel mae'n cyfaddau mewn llythyr hynod o onest at ei gyfaill Raymond Garlick, bod wedi cael profiad ddechrau'r 80au o deimlo'n gynyddol bryderus, yn gynyddol ansicr, ac yna wedi dioddau mewn gwirionedd rhyw fath o breakdown. Hynny yw, rhyw fath o adwaith corfforol ysgytwol yn cael ei ddilyn felly gan gyfnod o, a dwi'n dyfynu RS yn y fan yma, a week of extreme depression and claustrophobia. All this, meddai fe, certainly exposed weaknesses in me. Mae Elsie yn ei dyddiadur sydd gyda ni ym Mangor yn ategu y darlun yma o ddyn wedi boenydio gan ansicrwydd a phryder. Meddai Elsie yn un o'i chofnodion dyddiaduron. RS, not good. Valium, very apprehensive. Ac eto, yn un cyfnod, it is the time then to persuade him to take a few Valium before he does something really wild. Hynny yw, mae'n amlwg bod gyda chi far yn y fan yma, bod gyda chi fodyn dynol dan bwysau, ansicrwydd, dirfodol, gwirioneddol. Nawr, mae llawer iawn o'r cerddi yn Too Brave to Dream, dwi am awgrymu, yn ffrwyth y cyflwr meddwl tywyll iawn yma. Ac eto, simplistig, dwi'n clywed chi yn dweud, fydde uniaethu'n llwyr lais y cerddi, persona'r cerddi, ag R.S. Thomas, y dyn, fel y tueddu i'w wneud, yn ywedig gan yng nghyswllt y cerddi i ddarluniau gan feirniad.
Ac yn arbennig yng nghyswllt cerddi Ares i fenywod, ni'n tueddu dweud mae barn Ares am y menywod hynny yw'r cerddi. Wel nage, creu persona yma Ares yn y cerddi ecfrastig yma, creu rhyw sefyllfa ddramatig. Cymerwch enghraifft, a sôn am y portread o ferched felly, yr llun arbennig yma gan Matisse o Dalisg. Cerdd gynta'r casgiad. Darlun cofiadwy gan Matisse, a mae ymatebion Ares yn nodweddiadol yn llawn o fwy seiriau, be oedden ni, pryfoclyd. Dyma'r gerdd. She is the mistress of her contradictions, an odalisque who is not to be bought. The chessboard stipulates you must play her at her own game if you would have her mated. Nawr, mae rhaid cofio gydag Ares bob amser, mae creadigaeth ddramatig yw'r llais naratifol yn y cerddi hyn. Nid barn Ares Thomas, felly, ond ffordd yn hytrach o gynnig archwiliadau soffistigedig yn llawn eironi yn fwy na heb, o agweddau tuag at ymddygiad cyfundrefniedig, falle, rhwng gwryw a benywn a phethau felly. Ond, o ran cerddi Too Brave to Dream, fe hoffwn ni ddod i ben drwy graffu ar un o gerddi ag un o ddarluniau fel mae'n digwydd, mwyaf trawiadol y gyfrol. Fy hoff gerdd fel mae'n digwydd. Dyma i chi lun trawiadol iawn, yn siŵr y cytunwch chi, gan yr artist Toyen, Marie Kerminova, un o ffigurau mawr swrialaeth Czech yn yr ugeinfed ganrif. Gyda llaw, o'n i'n sôn yn y fan honno am ddyddiadau a chofnodion dyddiadirol Elsie. Mae ganddi gofnod arall sydd yn berthnasol, dwi'n meddwl, i'r gerdd yma, lle mae'n cofnodi arfer Ares o ddarllen, a dwi'n dyfynnu, about things which horrify and terrify him. Nawr, gosodwch hynny yng nghyd-destun ymateb Ares i'r gerdd hon, i'r darlun yma yn hytrach. Owl, you cry, then pause, sensing the lack of talons, beak gone, the hollows where eyes should have been. What name shall we give something that has nothing but existence to deserve tenure? Ignore it, says reason, but an echo far down in us responds to what, as Stevens would remark, looks at us without eyes and without a mouth speaks. Nawr, ar yr olwg gyntaf, mae'n amlwg beth sydd yma. Onid yw tylluan yn erbyn boncyff coeden. Roedd Ares, fel rhywun honnoch chi oedd yn ei abod yn ornitholegydd amatur arbennig o dda. A diddorol yw nodi arfer Ares o ddarlunio'r diwdod yn aml iawn yn hermau aderyn ysglyfaethus. Ond, yn y gerdd yma, mae Ares yn archwilio deoliaeth neu densiwn hynod styrbiol. Mae'n hyder cychwynnol ni o ran gallu adnabod neu enwyr hyn sydd o'r blaenau. Tylluan yw honna, owl you cry, wedyn yn cael ei ddisodlu gan yn gyntaf benbleth, wrth i ni fethu gweld y nodweddion corfforol cyfarwydd hynny. Dim crefangau, dim pig, dim llygaid. Hynny yw, dim dwylo, dim ceg, dim llygaid. Ac yna, mae yna bryder gwirioneddol ynghylch methiant wedyn i enwi. Methiant i adnabod, i ddiffinio beth sydd o'n blaenau ni yn dod i'r fei, ac yn ensigo, ac yn peri ni symsanu. Ond, ignore it, meddai cerdd Ares. Dyna'r rheswm yn siarad, na, ignore it. Yn synwyr cyffredin yn dod i'r wyneb. Ond allwn ni ddim. Mae yna rhywbeth yno ni sy'n mynnu'n gosod ni wyneb yn wyneb ar hyn, as Stevens would remark, looks at us without eyes and without a mouth speaks. Mae gyfeirio at gerdd wych gan un o hoff feirdd Ares, Wallace Stevens, sef Yellow Afternoon, lle dywed y bardd Americanaidd mawr hwnnw, he came back as one comes back from the sun to lie on one's bed in the dark, close to a face without eyes or mouth that looks at one and speaks. Be sydd gyda chi yn y fan yma, felly, yw cerdd gan Ares sydd mewn deialog ecfrastig ddwbl. Mae'n siarad ar llun, mae'n siarad hefyd y gwaith celf arall. Cerdd Wallace Stevens. Ac felly yn yn hysgogi ni, dwi'n meddwl, i archwilio yn hunaniaeth bersonol ni felly. Rhyw bryder ontolegol, a'r angst
dwysdirfodol yna, nad ydyn nhw byth mewn gwirionedd ymhell o fywyd a gwaith RS. Pwy ydw i? Beth oedd ateb RS yn ei hunangofiant? Neb, gywir, neb. Dyna deitl i hunangofiant. Ond, os ewch i'r darn arbennig yna yn yr hunangofiant, mae yna doriad paragraff yn y fan honno, a dechrau'r paragraff nesaf yw, ond neb gyda choron o oleuni o gylchu ben. Bellach, a dwi am orffen gyda'r pwynt yma, mae RS yn cymryd i le yn ein, be allwn ni alw'r peth, eiconograffeg genedlaethol ni. Ac dwi am orffen drwy dynnu'n sylw'n gyflym iawn at dair delwedd gofiadwy o'r bardd. Yn gyntaf, y ddelwedd hon. Mae'n gymwys mai gan un o'n artistiaid cyfoes gorau a mwyaf treiddgar a meddylgar. Yma'r enghraifft gyntaf yma, artist o Sir Fôn, yn gymwys iawn. Chi newydd i weld e prynawn yma, Will Rowlands. A ddaeth i adnabod RS yn dda. Gallai un bersonol dystio i'r ffaith fod gan RS, fel soniodd e wrthai sawl tro, a doedd e ddim yn un i ganmol, ond roedd gan RS feddwl uchel aruthrol o waith Will. Y delwedd Will, wrth gwrs, a ddewisodd RS i hun ar gyfer clawr o bosib i gyfrol orau, No Truce with the Furies, yn 1995. Nawr, mae gan Will sawl portread o RS, a dwi'n freintiedig iawn o fedru bod yn berchen ar rai ohonyn nhw. I mi, dyma y grymusaf ohonyn nhw i gyd. Delwedd o'r ochr, dyma ddal y wedd eryraidd fynyddig, felly di ddweud, ar y dyn, a chaiff yn llygaid ni ei dynnu yn ddiarbed at y llygad hwnnw yn y canol. Llygad a hyfforddwyd yn artistig i raddau helaeth fel yr awgrymais gan Elsie. Yn ail, rhywbeth holl o wahanol. Pacyn o greision. Na te, sawl un ohonoch chi sydd yn gwybod am hyn? Debacl os bu yn erioed. Ffotograff o RS, gyn ni weld pwy sy'n bita creisio nawr. Ffotograff o RS a osodwyd rai blynyddoedd yn ôl ar bacedi, dwi ddim yn jocan, o greision Tyrrells. Ac y gafodd sylw yn nifer o'r papurau mawr, fel y Telegraph a'r Guardian. Fel y gwelwch chi, mae RS, dyma fanylun i chi, wedi cael ei osod, llun ohono, yn ei gole'r gron drws nesaf i hysbyseb ar flaen y paced sy'n cyhoeddi win a fleeting look of contempt o £25,000. Gyda'r fleeting look of contempt yn amlwg yn gyfeiriad at olwg honedig, yr offeiriad gerllaw. Bu gwrthwynebiad, bu protestiadau, yn gywir felly, yn ddisgwyliedig felly, o ran y teulu, i'r ffaith fod cwmni Tyrrells wedi gwneud y fath beth, heb ofyn caniatad. Mynau'r cwmni, wrth gwrs, nad oedden nhw wedi adnabod y bardd. Unwittingly, oedd y term a ddefnyddiwyd gan y cwmni. A'r canlyniad fe dynwyd yr holl stoc yn ôl. Ac eto, be fydde RS ei hun wedi dweud? Mae'n siŵr o nabod RS, y dyn mwyaf doniol dwi wedi dod ar ei draws erioed. Mae'n siŵr o bydde fe wedi gwerthfawrogi'r eironi y ffaith mae Tyrrell's hand-cooked English crisps yw'r rhain. A hefyd wedi gwerthfawrogi'r ffaith, fel y soniais mewn cerdd ddiweddar, fod yma gic, fod yma dan yn y creision hyn, oherwydd beth oedd y blas? Chili. Ar waelod y pacyn gyda llaw, mae'r cyfarwyddyd extinguish with a glass of iced tea. Ond dwi am orffen gyda'r portread yna. A dwi am roi'r gair neu'r ddelwedd olaf i Elsie. Dyma'r ychwanegiad diweddaraf i Archif Canolfan Ymchwil RS Thomas ym Mangor. Yn ddiweddar, cafwyd arwerthiant sylweddol yn Llundain o ddarluniau Elsie Eldridge, ac yn ei plith roedd y portread rhyfeddol hwn gan Elsie o'i gŵr, Darlun a wnaed yn ei bwthyn Sarn y Plas neu Sarn Rhyw yn 1981. Union gyfnod ymwneud RS a cherddi ecffrastig y gyfrol Between Here and Now, fel mae'n digwydd. Gwych o beth oedd medru prynu'r portread yma ar gyfer Archif Canolfan Ymchwil RS Thomas ym Mangor, a mae'n hogia nawr yn un o goridorau
mawr, y coleg. Mae'n un, dwi'n meddwl, o ddewngliadau mwyaf grymus Elsi o'i gŵr yn gyfuniad rhyfeddol o'r gwyllt ac o'r llonydd. Fe welwch chi fod y gwallt fel pepau'n ffrydio dros y ffram a'r fi'n tywallt allan o fyd caeedig, celf a'r darlun. Felly, dyma'n wir ehangu'r darlun mewn ystyr arall, fe allu dweud. Diolch yn fawr iawn i chi.